Go, Miguel. Roll over. You can do it. You can do it, anak. You can do it. Or roll over. Go, anak. Go, baby. Sud ka na, oh. Tutulungan ka namin, oh. Konting ano lang. Tulungan ko nga. Babe. Ayaw naman niya. Figure out. Yan. You can do it, Miguel. Go, go, go. Go. Ay, nahulog. Ay, nahulog. Dapa mo lang ako siya. Nangirita ka na ba? Ikaw mong pa. Hindi ko kaya, eh. Roll over. Para alam niyo kung ano yung kailangan niyo i-achieve. Wow! You can do it! I can do it, Mama! I can do it! Wow! It's just so great! Di ba niya alam kung ano gagawin niya pag naka-roll over na siya? Di niya alam. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Like that. Yeah, oh, tummy time na lang. Tummy time, Mama! Yun oh, kaya na niya ulo niya, oh. Big boy na, oh. Cute ni Miguel. Peekaboo. Peekaboo, Miguel. What are you eating, Miguel? Oo. Siya baka mukha mo. Oh. Say hello. Hello! Hello! Okay na. O, higa ka na uli. Anak. Oh, wow! Tummy time! Galing naman ng anak ko. Bilis, no? Ano ba ngayon? October. Ano ba ngayon? January. Feb na, no? Ayan. Naku, nagka-crawl na. Nagkikik na po, oh. Gusto nang gumala, oh. Hala siya. Hala siya. Hala siya. Go. Go. Yes, Miguel. Yan na, nakatulog na sa'yo tatay mo. Sinurugan na tayo ng tatay mo. Oh, kaya ba yung anak? Grabe po. Ito na, higa na. Higa na uli. Oh, no more tummy time. Oh, no more tummy time, Mama. Oh, don't cry na. Oh, bye-bye. Oh, say bye-bye na. Thank you very much for watching. Thank you. Bye-bye.
cat. Cat. Wow.